Suara Kapatisi TV. Kabul, Kamashin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpnya. Ubabu kular khongjiram lakin tho ting e ga jing batha jang katanat puliu puthi ka sarkar jilla kabla set hi ga jing kili na kabenta ga jing pelong hi examen kutsnam na do class 6 hadu class 9 hakaji academic lar pathai khubor hakalai photrik urusau aratar phosan ubabu kular laong bakat kum ga jing sham jang school na ga jing set jong ga miglaya board of school education hi ga jing kili hagisnam ladab na kabenta ka class 9 kala philot na dong shadong Ulong ru kini kajing set hi jang tanat pulai buthi kajing kili examen lingba ka Directorate of Educational Research and Training kapen i baka sarkar hi kayat lad wat ya kami galaya Board of School Education kabade ka bor lapen khamti ban pelong hi examen jang school bat lokata kapen i ru baka sarkar kam shania satya yakino hikai kibaju hikai bro chisnam hakisau kunro jang ki kamra class bat shu ulong ru bakani kajing ki khore ka sarkar matausnam kan bu jing e khamtam e yaki school bidan hakithan nong kandong yakani ga notification baka ai sukam ngani shi tu ifi kawan hadin yonga siteng snem but don gi school ki bangut don do school ki mla chu nama bale gila dep sim siteng snem yiki kon yiki tu syllabus kam dei gi basuk nemta ki school kata ga dei ga wei ba abuda fi nakaliang yungi ginuhka ngi snupula bah bahkan nu ka exam ke public exam mensuang yang la agaknya haka primary yang la kelas 3 hak kuat yungi daga embus haka hadin mila yang la naga kelas 3 de yang la ha kelas 6 yang middle English school hak tu kapon tiki ba pas kelas 6 nak embus ki lek kelas 7 kita teten lain nang tu ngila poi hametring ti ya kata ka board ban penyai ya ke public exam ya kan nu exam hak school hami klaya kadega miklaya Board of School Education. Dai maka berkendok yang exam trik. Dai maka berkendok yang exam kelas 12. Bat mensua ke kendok yang kelas 9 ju. Sendai ke bapla mentara kalong ba mendai ke embus ke ba kendok yang exam. Kadai hika sokar ke Education Department ke ba kendok yang exam. Ti ngi kuminong hikai long hilang ngok ke. Malai ke penjaj ke sokar ya exam kepada penjaj daga embus kata kadai ke wei ke mengabu nyingkli bakti ladapi penjaj ya exam daga Education Department Kidevandon controller of examination Kidevandon embus kadon controller of examination dan penjaj ladaga education ke penjaj hi Kidevandon ke lujong controller of examination lan yu bincang ya examination Nei kumalong menta iyat lai je gambus kamdon nei ndai baka ai gambus yang ni jingkeli kinwan ai DSU means ka ai baca Education Department mur lara ka yai lai je gambus kepada ka way negi autonomous body ban conduct ya ka exam kemudian gambus kamdon mentoi syu gambus kamdon bo syu ban conduct exam bat ngania tu yo fi ni nakaliang ginong hikai nila experience ya kan ni hagini ki sipau senam beladam kemud ke embus kepada ke authority ban kendok exam kala kendok ya kan ni exam dak basam ki jingkeli dak baset ki jingkeli dak wan a ki jingkeli ndai nadu 6 satu 9 kala persyang tangi ki kelas 9 kilama tihaden makala persyang ban kendok asnem Misiam baka fair kan dia sistem ban kendok kelas 9 ndai malong kelas 10 namar hakan dia gijil kendok gigi kelas 9 ndai ko malong metrik in hapan exam lut baro di school kibadon ke secondary kibadon kelas 6 kelas 7 kelas 8 kideban yo lut baro gijing keli in hapsam lepa namar di don di school gimna habya alai kentang ndai kijang ti kidon pada wa kunu gin wansim ndai ko malong metrik ti gijing mi nang ta kalong ba ibun gijing keli gi blale kilayo palai singi som singi gi nong hika ti film la kia dia kata
bat hadu mentak ka action gim pachim ru ami kita ndai gila ali bro asnem la ali tina kaliang jongi ino hikai ngila ikren ni gani yang stop no sa embos ni gani namar ba kamlong ya ka ka balong defective ya ka bum la long ka balong ngo pi persyang ndai stop tina kaliang embos gila asngap ya gini ikren mat ni ino hikai bat ka baga terpap yang ino hikai bat ke school kalong sumha ai ngin ai ngi tang rutin man naga final exam kenang bangin meeting ya ka uniform ti ya katang ipiang nagaleng yung inong hikai but nadu mencium senam like senam dan bos ka ai tangga rutin win sedang lang hakaju usni but include lang baro school hakaju usni lagi jingkeli baro iset himangi ikondok himangi nadong sedong but kai ka pangakwa ban ong ya fi kalong hang ni kalong kebenkong kalong ba dakau ka soka kala ni kam sane yang inong hikai habang hikai mangi yiki kena hagi kelas baru sikatu ngibiang balai ka sokar kam sane yang ibang set ingli ngidai mangi gitrai ngidon hakafin ngidai mangi ngitibahai kena kamut banong ba pinum sane yang iginong hikai pinum sane ya school ti ngila tibah gi kena inu gi bruna inu gi bestat inu gi batam inu gi babiang ngitibah kum ginong hikai kamut do finong ba finle at oda yu nong rep harja ka mau siang fin pha thung du so kamlong harja ka ku ba fin thung du ai du so pho kamlong kata kinong rep kitip hai kata kinong hika du kitip hai kata ing snau bala kumnu kane kijing la jong embus kane kijing la jong sokan sai embus yo kafir biang sistem markat kum kijing instruction yang ki bigila ai infant po gitu gi lembag di DSU ti kumno gin la man la gi gini gi school gi badon sinong gendong bat man ya tu vi nong gendong komputer gimdon ke printing machine do gimdon esirok do gimdon teng galai do gimdon haba kilong gumta lada kimla man long uniform kata sistem kan fi ni isngau ba kalong gumta bat kawai badan teman kuah ban ong ya fi kalong ba fi lada mlong uniform brok khai bat sot manong gendong kata ke exam kan safi bat kindon bun di school ru tibaya kin kan di exam kan ya lai English section ila aktifem kibun di school hasil bat nong gendong ru ibade ki English section ine gi klembut ya kakot yang gambus ine fimla man sam ni geli nama kidon la kajong kakot English la kajong kijing kai la kajong kumnuk ni sam ni geli itar ngam hang ni ngidon ga snot haya sundri Kristen akan mi kini kita di English section kimbut daga embos hadu kelas E kelas 9 di kibun te kini gi pimla ban sam ni geli nama ikot dia fa bro sistem ndai nangata te gitu kidon bun di school di bumha ba embos school panmau yang sokar bagi pak di minister di pak di officer kayak gitu gin dot kam kan exam kan ingeli lagi hab ke central board ngam jeta naik keren di residential school itu gi central school di halaya bat gi gitu lah ya ilang te la datang haga embos mulong uniform kumnu kan long sin ai dang theory gila menong yes praktikan ngan ong ya fi kalong nu kan ni ka sistem makwa ban ong ya fi kalong ba lada ka sokan education department kamsane yang ngi ginong hikan kamsane ay school mengin hika gin set dinglingin kondok kapamod ngingin num hika syuge ha no itu ginong tre office begin wan hikai ngin ne biang wangi sikum ginong tre office la rapim samnia lani la rapim pim san ya yang ni mengin hika yang kena ti kan don yang ayu ndai tangata sekawe ke mangan ong ya fi kalong ba kinu gi bukan dok ya ke exam kidai kita gi ban ai ke certificate bapa ya fi kena lada ngi ya le metring ni pas ngembos kadai ngembos ke ba ai ke maksin baka certificate te lada ka soka gala nadu 6 hadu 9 ya kan ni promotion exam ke final exam bakal maka itu kena di kuah ya ke TC transfer certificate tu
Ndai su ban ai principal. Ndai ban ai deka sokan. Ta terlak pun mal susu ke nyata. Nyaman ndai ban ai. Haba gendok maka ndai ban ai ke sokan ke certificate. La gendok ke nihu ngalai BA ngalai MA kadai ke nihu ban ai certificate yang abat maksud. Ti la gendok ke sokan kemudian ndai ban ai digiwai. Ndai ke tu ke gendok ke baset yang keli ke ban ai ke TC ban ai ke certificate. Bapi pas lan ni verifikan. Ti kan dia kan ketak ha. Ndai dang yang inong hikai di school, ndai kan ketak. Wat yang kena ru. Iba inong hikai lagi jong ijing keli pada kinset lagi wei. Wat lagi la ai sampel ru ndai kam ndai ke masuk. Kum balong himentan nak yang inong hikai ngi wa ai ba. Bang inna hi kum bujula ni hang nu ngidon nyung bakla. Hang nu ngidon ngok bakam biang. Inong hikai ngi set lagi jong. Bat ni ngasep ting ni yo kafe biang. Kumba kondok kelas nanya bus hagi tulis nem mo yo kam la mana nakala ngin siap pe jangan ni kata gede ga jing sneu jungat kum wai ni kinong hikai mo balong senior mursicha uba experience ni gini gi baro halor kan ni jing kondok dan ni jing set jing keli jongka sokar ni ndai ga bos jong ke sokar lembaga education department nadu kelas 6 hadu kelas 9 nadu mentak senam. Pen rius pa ya kak tin la jong pen dan kam ya kabakan kiu kak tin kasi kak tin la jong ai kan roy kan pa kak tin risau kadai bat kamut ya upanai ba shipo jong kasnem ha uni upanai kala deiru ka portion rai ha ka bakisla ding slasi kikup ya karong risau kani ka kentin risau kamurru ya ka metba jong uknam tudaya kan mau kendit ho lapen mi ta ka pati CTV naga menta ka jing mentoy upat ba